En question. សួស្តីលោកស័ក្តិសីតើលោកឈ្មោះអីលោករងចាំក្បាលមីក្រូហ្វូនមានភ្លើងសញ្ញាក្រហមមានន័យថាវាចាប់ដើមធ្វើប្រតិបត្តិការសូមលោករនិយាយឆ្លើយម្ដងទៀតខ្ញុំបាទឈ្មោះផានវ៉ាន់ ក្រៅពីឈ្មោះផានវ៉ាន់តើលោកមានឈ្មោះអ្វីផ្សេងទៀតដែរទេឈ្មោះដើមឈ្មោះខំផាន់បាទអរគុណហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះតើលោកប្រើប្រាស់ឈ្មោះអីពិតប្រាកដ ឈ្មោះផានវ៉ាន់បាទ លោកផានបានតើលោកមានអាយុប៉ុន្មានហើយ53 បាទតើសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកមានទីលំនៅនៅទីកន្លែងណា នៅម៉ាឡៃ បាទ អរគុណហើយលោកប្រកបរបររកស៊ីធ្វើអី ធ្វើចំការអរគុណឪពុកបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីឈ្មោះឡាំងលោកស្គាល់នាមត្រកូលទេតើគាត់ប្រើត្រកូលអីអត់ស្គាល់ត្រកូលបាទចុះម្ដាយបង្កើតរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអី ម៉ែឈ្មោះខំកនចុះប្រពន្ធរបស់លោកគាត់ឈ្មោះអីហ៊ុនឆាវីលោកមានកូនប៉ុន្មានអ្នកអ្នកកូន3អ្នកលោក អញ្ចឹងគឺយើងប្រើប្រាស់ផ្លូវឈ្មោះជាផ្លូវការរបស់លោកដែលលោកប្រើសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺឈ្មោះផានវ៉ាន់អញ្ចឹងណាបាទឈ្មោះផានវ៉ាន់លោកផានវ៉ាន់តាមរបាយការណ៍របស់កម្មាធិការសម្ណការការពិគ្រោះមិញនេះថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងលោកមិនមានជាប់ ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពន់ជាមួយនឹងភិក្ខីដែលមិនដឹងរដ្ឋប្រវេណីនៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេហើយក៏មិនជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពន់ជាមួយនឹងជនជាប់ចោតដែរតើពិតមែនដែរឬទេពិតបាទហើយរបាយការណ៍របស់ដាលថាលោកបានស្បត់ឲ្យមុននឹងចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សក្តិកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្ណការនេះតើពិតមែនដែរឬទេ ពិតបាទលោកផានវ៉ាន់
ក្នុងនាមលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសហនការនៃចំពោះមុខអង្គជំនួយជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយទៅនឹងសំណួរឬក៏ការធ្វើអំណាងណាមួយឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់ពីរដ្ឋភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនឆ្លើយទៅខិតកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងមានន័យថាដោយសារចម្លើយឬក៏អំណះអំណាងរបស់លោកនាំឲ្យលោកនឹងត្រូវទទួលរងការចោទប្រកាន់ អំពីករណីកិច្ចក្នុងនាមលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិនៃចំពោះមុខអង្គជំនួយជំរះនេះលោកត្រូវតែឆ្លើយទៅនឹងសំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំនួយជំរះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសក្តិកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងហើយលោកជាស័ក្តិសិទ្ធិត្រូវតែឆ្លើយតែការណាដែលពិតដែលខ្លួនលោកបានឃើញបានដឹងបានឮបានចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬការធ្វើ សង្កេតដោយផ្ទាល់នៅប្រតិហេតុនៅហេតុការទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសំណួរដែលភាគីឬជាក្រុមនៃអង្គជំនួយជំរះសួរចំពោះលោកតើលោកយល់ទេយល់បាទលោកផានបានតើលោកចេះអសរទេចេះអានបានសរសេរបានខ្លះ អក្សរខ្មែរអានបានសរសេរបានហើយអរគុណហើយលោកផានបានតើលោកធ្លាប់ដល់នៅកិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតដែរឬទេក្នុងអំឡុងពេលប្រហែលឆ្នាំមុននេះ ធ្លាប់បាទលោកផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ប្រមាណដងដែរហើយធ្វើនៅទីកន្លែងណានៅពេលវេលាណាលោកចងចាំទេ3ដងនៅម៉ាឡៃលោកចាំថានៅខែឆ្នាំណាដែរទេលើកទី1លើកទី2និងលើកទី3 លោកចាំក្រុមលោកចាំថាលោកចាំលោកមិនចង់ចាំទេលោកថាមិនចង់ចាំក៏បានដែរអត់ចាំថ្ងៃបាទបាទអរគុណហើយមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំរះនៅពេលនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬក៏បានអាន ឬក៏ស្ដាប់ការអានរបស់អ្នកណាម្នាក់នៅកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់លោកដែលបានធ្វើជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេអត់បានអានឡើងវិញទេចុះមានអ្នកណាអានឲ្យលោកស្ដាប់ដែរឬទេ មេតាវីតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងតែលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់លោកដែលលោកបានស្ដាប់ការអានឲ្យស្ដាប់ដោយមេតាវីប្រឹក្សាសាក់សីដើម្បីរំលឹកការចងចាំនោះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវឬក៏ស៊ីសង្វាក់គ្នាឬក៏ស្របគ្នាទៅនឹងចម្លើយរបស់លោកដែលលោកបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារ 3 ដងលើកមុនដែរឬទេ សំស្របគ្នាអរគុណអង្គជំរះសូមជម្រាបតំណាងសហប្រញ្ញាថាក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសហនការពិភាក្សាដេញដោលស្ដាប់តែខិតកម្មសាក់សីរូបនេះអង្គជំរះផ្ដល់វិធីការជូនទៅតំណាងសហប្រញ្ញាតាំងទំនួតដេញដោលចំពោះសាក់សីរូបនេះមុនភាគីដទៃទៀតនៃរឿងក្តីហើយក៏សូមរំលឹកផងដែរថាទាំងសាក់សីទាំងសហប្រញ្ញានិង មេតាវីនាំមុខតំណាងដើមដឹករបស់នេះមានពេលវេលាមួយថ្ងៃក្នុងការសួរដេញដោលសាក់សីរូបនេះ
Merci beaucoup, Monsieur le Président, et bonjour, bonjour à mesdames et messieurs les juges, à tous les partis, et bonjour à vous, Monsieur le témoin. Je m'appelle Vincent De Hilde et je représente ici le bureau de Copacabana. Je vais vous poser des questions aujourd'hui jusqu'à la fin de la journée. Et probablement, je devrais déborder également un petit peu demain matin sur la matinée. Les partis civils vous poseront des questions à ma suite pendant environ une heure demain. Je vais vous demander tout au long de cette journée de bien vouloir répondre de manière très précise aux questions qui vous seront posées. Et bien sûr, de signaler si vous n'avez pas compris une question. Pour vous aider, je vais procéder de manière chronologique et donc revenir sur les événements que vous avez vécu, que vous avez vu, ou dont on vous a parlé, à partir d'avant 1970 jusqu'à la fin du régime des Khmer Rouges. Alors, je vais commencer par quelques questions concernant la période qui précède 1970. Pourriez-vous nous dire dans quelle province avez-vous vécu dans les années qui ont précédé 1970? Où avez-vous appris à lire et à écrire? Est-ce que c'était dans un village, dans la forêt ou ailleurs? Dans la forêt ou dans la forêt. Pourquoi étiez-vous à ce moment-là dans la jungle et avec qui étiez-vous là? Nông mùa bụng đài. Et pouvez-vous nous dire pourquoi vos parents se trouvaient dans la jungle dans les années qui ont précédé 1970? Que faisaient-ils sur place? Quand vous êtes au prix. Merci, je vais vous demander de donner quelques détails supplémentaires concernant les questions que je pose. La question était de savoir pourquoi étaient-ils dans la jungle? Pourquoi se sont-ils enfuis dans la jungle? Je voudrais, Monsieur le Président, lire un extrait d'une réponse qui a été donnée par Monsieur le témoin au juge d'instruction. Il s'agit du document E3/58 et c'est à la page 2 de chacune des langues, en français, en anglais et en khmer. Il s'agit de la page 2. Avec votre autorisation, j'aimerais d'ailleurs pouvoir remettre les trois procès-verbaux d'audition, comme ça le témoin pourra les avoir en réserve. À chaque fois que je ferai une citation, le greffier pourra lui indiquer où se trouve cette citation. Et par ailleurs, je viendrai également demander l'autorisation d'afficher à l'écran la page 2 en khmer du document E3/58. Alors, il s'agit d'un extrait de votre procès-verbal d'audition qui date du 21 novembre 2008. Et donc, à la page 2, il est dit ceci.
Je cite, avant 1970, j'avais appris à lire et à écrire dans la forêt, située aux environs d'Otang et d'Olio, dans la province de Ratanakiri, près de la frontière vietnamienne. À l'époque, j'étais petit et vivais avec mes parents dans les forêts, dont les dirigeants s'appelaient Ta Ya, Ta Vang, alias Vi, Ta Tang Si, décédé après l'arrivée des Vietnamiens en 1969, Ta Leng, mon père. Fin de citation. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire sur la réponse que vous aviez donnée? Et pourriez-vous nous dire si Ta Leng, votre père, ainsi que Ta Vang, alias Vi, Ta Tang Si, appartenait à un mouvement politique à l'époque? Je vous remercie. Je vous remercie. Merci. Est-ce que vous saviez quelle fonction avait votre père dans ce mouvement de résistance avant 1970? Est-ce que votre père vous en a parlé par la suite? Est-ce qu'il vous a dit ce qu'il faisait dans le mouvement dans la fin des années 60? Mien ban prab te tha kwat thveu avay nei knong chalna to su nang. Ka mot dang na kwat nou thư lekha nambon phi nyum ban chumrieb tam aekasa nang. Merci. Mais je parle toujours d'avant 1970. Est-ce que lorsque vous étiez enfant à la jungle, dans la forêt, est-ce que vous avez rencontré Pol Pot, Yeng Sari, ou d'autres dirigeants du mouvement dans cette province de Ratanakiri, ou toujours avant 1970? Merci. J'en viens maintenant à la période qui suit immédiatement, c'est-à-dire à partir de la moitié de 1970 jusqu'à la fin de 1973 ou début 1974. Vous avez déclaré devant les juges d'instruction avoir vécu et travaillé à B20. Est-ce que vous pourriez nous dire où se trouvait B20 à l'époque entre 1970 et 1973? Merci. Le but de cette audience est de faire en sorte que vous puissiez dire, même si vous l'aviez déjà dit au juge d'instruction, que vous puissiez dire ce que vous savez sur les événements de l'époque. Quand vous dites que c'était près de la borne kilométrique numéro 10, dans quelle province ou à proximité de quelle ville situez-vous B20? Merci. Alors, je vais
lire à nouveau un extrait de votre procès-verbal d'audition, E3-58, pour vous rafraîchir la mémoire. C'est la toute première question qui vous est posée lors de cette audition. C'est à la page 2 en clair, deux en français, et trois en anglais. Et voilà ce que vous dites. Le bureau B20, près de la borne kilométrique numéro 10, à proximité de Bunkett, située peut-être dans le district de Stung Trang, province de Kampong Cham. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire concernant l'endroit où se trouvait B20? Est-ce que c'était effectivement dans le district de Stung Trang, ou peut-être dans ce district? Vous avez dit avoir vécu à B20. Est-ce que vous y aviez travaillé? Et si oui, en quoi consistait ce travail? Merci. Quel était donc votre travail sur place? Merci. Alors, avant de parler de ce que vous avez peut-être étudié, on va revenir dessus. Concernant votre tâche de messager, pour qui envoyez-vous, portiez-vous des messages? Merci. Quand vous dites les oncles, pouvez-vous nous donner les noms de ces oncles qui travaillaient au bureau des vins? Est-ce qu'il y avait d'autres oncles encore à part Pol Pot, Hunim et Huyun? Si vous vous en souvenez maintenant. Merci, Monsieur le Président. C'était juste pour peut-être que vous fassiez remarquer aux témoins qu'il convenait qu'il évite de relire sa déposition pendant les phases d'attente, de traduction et de questions, parce qu'il est en train de relire sa déposition intérieure. Je pense que ça peut nuire peut-être à l'authenticité et à la spontanéité de ses réponses à la barre. ខ្ញុំសាកសួរកុំមិនចាំបាច់អាននៅឯកសារជំពូកមុខលោកទេនៅពេលអាននៅពេលណាដែលភាគីពាក់ព័ន្ធនឹងដកស្រង់នៅខ្លឹមសារនៃកំណត់ហេតុមួយសួរទេនឹងអាចអានបានណាបំពេញនោះទេមិនបាច់អានទេស្ដាប់នៅសំណួរដែលសួរហើយនឹងចាំឆ្លើយតប
Merci, Monsieur le Président. Je suis bien d'accord avec cela. Ma question était de savoir si, en plus de Pol Pot, de Nguyen, dirigeants qui vivaient ou qui travaillaient à Bévin, que vous avez vu sur place. Merci, Monsieur le Président. Merci. Je vais, avec l'autorisation du Monsieur le Président, lire un autre extrait, cette fois-ci, du procès-verbal d'audition E3/57, qui date du 10 mars 2009. Et c'est la toute première question qui est posée au témoin dans ce document. En Khmer, c'est les pages 2 et 3. IRN 0028-7701, donc 0028-7701 jusqu'à 02, en français, page 2, et en anglais, la page 3. Et bien sûr, comme chaque fois, je voudrais demander l'autorisation de pouvoir montrer ce document à l'écran, M. le Président. Je ne sais pas si Monsieur le témoin a sous les yeux ce document E357, mais comme ça sera projeté à l'écran, ça va faciliter les choses. Vous avez dit ceci, je cite, à Bévin, il y avait Nguyen Chia, Pol Pot, et un certain nombre d'intellectuels, comme Khieu Samphan, Ho Nim et Yu Huyun. Quant à Tamok et Sonsen, ils venaient de temps en temps à ce centre. En un mot, tous les dirigeants des régions et des zones se rassemblaient à cet endroit. Fin de citation. Est-ce que vous vous rappelez donc avoir, en plus des noms de Nguyen Chia, Pol Pot, Hunim et Huyun, avoir mentionné au juge d'instruction que vous aviez également ឃើញមែនពួកកន្លែងនេះជាកន្លែងទីរួមតែអត់នៅទេគាត់អត់នៅនឹងទេ Merci. Donc, vous avez dit que vous étiez messager, que vous portiez des messages pour tous ses oncles. À qui portiez-vous les messages? Est-ce que lorsque vous faisiez ce travail de messager, est-ce que tous les oncles se trouvaient au même endroit? Ou bien y avait-il des oncles qui travaillaient ou qui résidaient un peu plus loin que Bévin? Thank you, Mr. President. Je vais reformuler la question, Monsieur le Président. Monsieur le témoin, vous avez dit accepter ce que vous aviez dit devant les juges d'instruction, notamment que Tamok et Sonsen venaient de temps en temps à ce centre. Alors, je vais parler des autres oncles. Nguyen Chia, Pol Pot, Khieu Samphan, Ho Nim et Huyun.
Est-ce que ces cinq oncles-là travaillaient, vivaient au même endroit à Bévin, ou bien certains travaillaient occasionnellement aussi ailleurs? Quand nous avons tous les deux, et grave, nous avons tous les deux. Est-ce qu'à l'époque, vous saviez quelles étaient les fonctions de ces différents dirigeants, les sept dirigeants qui ont été cités? Dans l'extrait que j'ai lu tout à l'heure, vous avez dit que c'était un lieu du centre et que les dirigeants des régions et des zones se rassemblaient à cet endroit. Est-ce que vous avez effectivement connaissance qu'il y avait des réunions de hauts dirigeants, des hauts cadres à Bévin? Merci. En même temps que vous étiez messager, est-ce que vous avez appris des choses à Bévin? Qui était le responsable de votre apprentissage concernant le décodage de télégrammes? Le bouton. Tour le lake de Genève à Signet et Bassamakon. Bah, au fond de Catapon Colony, dans l'eau, dans la Tapenia, tant que nous avons fait ce bas, dans ma cœur, il y a eu bon prêt anglais lake, il y a eu bon prêt sa tour le lake, la pile, je l'ai dit anglais lake, il y a eu un peu de l'eau sur tour le lake, il y a eu un cochon de chine, il y a eu un cochon de chine. J'ai posé la question, Monsieur le Président, sur la base de la tradition que j'ai reçue, qui était le décodage des télégrammes. Et je sais, pour l'avoir vu également dans le premier procès-verbal d'audition, qu'il y a cette confusion, puisque dans le premier procès-verbal d'audition, on parle toujours de traduction de messages secrets et télégraphiés, tandis que dans le deuxième procès-verbal, on parle de traduction de décodage de télégrammes. Donc, je sais qu'il y a un problème d'interprétation en khmer, mais simplement, pour rebondir sur ce que le témoin a dit, je voulais savoir qui lui avait appris. Alors, selon la traduction, à décoder des télégrammes ou à traduire des messages dactylographiés secrets. Peut-être qu'il pourra nous préciser s'il s'agissait de télégrammes ou de d'autres messages. Merci pour cette précision. Alors, ma question était de savoir qui vous a appris le décodage des télégrammes à Bévin, le nombre de personnes de la personne qui vous l'a appris.
Est-ce qu'il y avait également quelqu'un qui s'appelait Yous qui travaillait au niveau des télégrammes? Merci. Peut-être qu'il s'agit de ma mauvaise prononciation. Dans votre E3 E3/57, à la page 3 en khmer, ainsi qu'à la page 3 en français, et page 3 en anglais, il était dit, vous avez dit, je cite, l'instructeur de ses enfants était la nommée Sim, sexe féminin qui est décédé. Mon instructeur de télégramme s'appelait Yous, Yous. Est-ce que cela rafraîchit votre mémoire, monsieur le témoin, sur le nom de la personne qui vous donnait qui vous apprenait à décoder les télégrammes? Est-ce que vous avez jamais rencontré à B20 les personnes qui s'appellent Nong Sopang, alias Pang, P-H-A-N-G, ou Dim, D-I-M, ou Pang, P-A, accent circonflexe, N-G. Pang. Est-ce que ces personnes, vous les avez rencontrées sur place? Lorsque vous appreniez à décoder les télégrammes, est-ce qu'il s'agissait de rédiger des télégrammes, ou bien appreniez-vous les codes, les différents codes qui pouvaient être en vigueur chez les forces khmer rouges? Quand on a rien les codes. Et tout en étant formé, est-ce que, en pratique, vous codiez ou décodiez des télégrammes qui étaient envoyés par les différents oncles à B20? Merci. J'en viens maintenant à la période qui suit à votre départ de B20. Vous avez dit devant les juges d'instruction avoir accompagné votre père, Taleng, à Obun Krom, et ensuite au secteur 105, à Phnom Krom. Pouvez-vous nous dire quand vous avez quitté B20 ពូរបស់ខ្ញុំអាចបញ្ជាក់ទេថាពេលណាដែលលោកបានចាក់ចេញពីបងម្ភៃដើម្បីជូនដំណើរមកលោកទៅអូបួនក្រោមសុភ័យទូផងបើសិនជាខ្ញុំអានឈ្មោះនេះមិនត្រូវចាំថ្ងៃខែមិនបានចាំឆ្នាំអត់បានដែរ Pour vous rafraîchir la mémoire, je vais d'abord vous demander si, même si vous ne connaissez pas la date exacte, est-ce que vous connaissez plus ou moins la période à laquelle vous avez quitté B20 pour rejoindre cet endroit, l'année ou la saison? Pi chất bay.
Merci. Quand vous avez accompagné votre père là-bas, quelles étaient vos fonctions auprès de votre père? Est-ce que vous travailliez avec lui pour lui? Lorsque vous étiez à Orbun Krom, pouvez-vous où se trouvait cet endroit? Est-ce que c'était dans la province de Mondulkiri? Est-ce que lorsque vous étiez sur place, les dirigeants comme Pol Pot, Nguyen Chia, sont venus visiter cet endroit? Combien de temps êtes-vous resté à Orbun Krom avant de rejoindre Phnom Pol? Dans le secteur 105. Donc je me bats un peu avec les noms. Lorsque vous avez quitté B20 avec votre père, vous avez dit être passé par un endroit appelé Orbun Krom. Et qu'ensuite, vous êtes allé habiter à Phnom Krom. Donc, combien de temps, ou plutôt, pouvez-vous préciser à quel moment vous vous êtes rendu à Phnom Krom? Phnom Krom. Est-ce que le bureau de Phnom Krol avait un nom de code? Mien lay code samngat dai te. Merci. Je vais revenir sur vos fonctions et sur la structure administrative du secteur 105 dans quelques instants, mais vous pouvez parler de la libération de Phnom Penh d'avril. Enfin, vous avez parlé de la libération de Phnom Penh. Et que vous étiez donc dans le secteur 105 juste avant cette libération. Est-ce qu'il y a eu des personnes qui ont été évacuées de Phnom Penh ou d'autres villes qui ont été envoyées au Mondulkiri dans le secteur 105 après le 17 avril 1975? Est-ce que vous avez vu arriver des personnes évacuées sur place? Je suis là. Je suis là. Merci. Alors, nous allons parler, bien entendu, du sujet des communications au sein du secteur 105 avec le centre, mais auparavant, pour bien comprendre comment les informations circulaient, je vais commencer par vous poser quelques questions concernant l'organisation et la structure au sein du secteur 105. Donc, à partir du moment où il est arrivé avant avril 1975 dans le secteur 105 à Phnom Krol, quelles ont été les fonctions de votre père au sein du secteur 105?
គាត់ជាលេខានំបន់ Tout à l'heure, vous avez dit que vous ne vous souveniez plus des noms différents noms de votre père. Est-ce qu'il a porté des noms révolutionnaires et est-ce qu'il en a changé souvent? Tout à l'heure, vous avez dit que vous ne vous souveniez plus des noms différents. Est-ce qu'il y avait d'autres pseudonymes qu'il utilisait, par exemple, dans les communications par télégramme? En tant que secrétaire du secteur 105, est-ce que vous saviez à qui votre père devait faire rapport à partir d'avril 1964? Merci. Comment avez-vous su qu'il faisait rapport au bureau 870? ដាក់សំណួរបន្ថែមរបស់សម្ដានសាព្រាញ្ញាពួកសាក់សីបានឆ្លើយថាឪពុករបស់លោករាយការណ៍ទៅ807ដល់ទៅពេលសាព្រាញ្ញាគាត់បន្ថែមថាជាមន្ទី807ដូច្នេះវាមានចំណុចខ្វែងគ្នាសូមលោកព្រះញ្ញាធ្វើការសាកសួរទៅតាមចម្លើយរបស់សាក់សីបាទសូមអរគុណ Encore une fois, il doit s'agir d'une question d'interprétation. J'ai simplement demandé à qui il faisait rapport et comment le témoin a-t-il su que son père faisait rapport au bureau 870. Je n'ai pas parlé de télégramme. C'est un témoin qui a répondu par contre. Est-ce que vous savez sous l'autorité de quel organe ou de quelle personne le secteur 105 était-il directement placé durant le régime Khmer Rouge? Oui, je voulais savoir. Sous hiérarchiquement, le secteur 105 était-il placé sous l'autorité d'une zone ou d'un autre organe, par exemple le centre? Est-ce que la région 105, d'après ce que je comprends de votre réponse, vous me dites si c'est correct, était une région autonome sous le Khmer Rouge?
Rapidement, combien de districts comptait le secteur 105? Et si vous vous souvenez du nombre, pouvez-vous également nous donner les noms de ces différents districts? Est-ce que vous vous souvenez, si ce n'est pas de tous les noms, est-ce que vous vous souvenez de certains noms de ces districts, de ces localités qui dépendaient du secteur 105? Orang, Pujinda. Ini Kaisima. Merci. Semokon, Loksasai. Est-ce qu'il y avait de nombreuses coopératives dans le secteur 105 dans le cadre de l'organisation du secteur 105? Sakor, Tchrandarite. Sakor, Toutau. ตั้งอ้อครบตรงสหกรณ์ Est-ce que ces coopératives avaient été créées avant l'arrivée de votre père ou après son arrivée? อดยุลนัย Oui, vous avez dit qu'il y avait des coopératives dans chaque district. Est-ce que l'existence de ces coopératives et leur fonctionnement dataient d'avant l'arrivée de votre père à Phnom Kraul en 1975 ou d'après son arrivée sur place? Est-ce que vous savez à peu près à quel moment ces coopératives ont commencé à exister? Dung te tha sa ko nu kat lang nu nu chnam na dae. Tang pi nyom tau pi bo 20 tau tau pi. Tung chnam 70 chong 73 ru 74 ho nang. Tout à l'heure, vous aviez dit 72-73. Est-ce que c'est une clarification que vous apportez maintenant, c'est-à-dire que c'est fin 73 ou début 74 que vous avez quitté B20? Je Est-ce que vous savez si des directives ont été données par le mouvement et les dirigeants du mouvement, notamment les dirigeants qui se trouvaient à B20, pour créer et faire fonctionner de telles coopératives dans le secteur 105 avant 1975? Nous avons commis un jour de la langue de la Bayroum. Alors, lorsque vous avez travaillé au secteur 105, vous étiez là avec votre père, donc à Phnom Kraul. Est-ce que le secteur 105 disposait-il de ses propres troupes militaires? Donc, si je comprends bien, cette armée était placée hiérarchiquement sous l'autorité de votre père Staline. Est-ce que c'est correct? Oui, c'est correct. Oui, c'est correct.
Et qui était responsable de la sécurité de ces troupes-là en dessous de votre père? Est-ce qu'il y avait un cadre du secteur 105 qui dirigeait cette armée du secteur? Je ne sais pas si vous avez un cadre du secteur. Merci. À part l'armée du secteur, est-ce qu'il y avait également une division de la RK du centre qui était stationnée dans le secteur 105? Non, je parle de la période entre 75 et fin 77. Est-ce qu'il y avait, à un moment donné, est-ce qu'il y a eu une division du centre qui est venue s'installer dans le secteur 105? Oui, en 75. Et qui était le dirigeant de cette division 920 quand elle s'est installée à Mandelkiri? Merci. Est-ce que ce Chun a été ensuite, à un moment donné, a été remplacé par un autre dirigeant à la tête de cette division 920? Et si oui, quel serait son nom? បាទឥឡូវនេះដល់ពេលសំរុំសម្រាប់នៅពិសារថ្ងៃត្រង់ហើយអញមិនប្រកាសសម្រាប់ដើម្បីពិសារថ្ងៃត្រង់ចាប់ពីពេលនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 6:30 នាទីរសៀលសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្ការសម្រាប់ដែលរដ្ឋបាលតុលាការតំណាងរដ្ឋផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់ផ្សាក់សីអ្នកជំនាញដល់ផ្សាក់សីរូបនេះនិងវិវិបក្សាប្រកបសម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់ឲ្យកម្មវិធី
អង្គជំរះបានស្ដាប់សំណើសុំរបស់ជនជាតិប្រជាជនជាតិដែលបានធ្វើឡើងតាមរយៈមេធាវីការពីក្រីបកួតស្នើសុំទៅតាមដានទីតំណាងការសម្ដែងការប្រជុំថ្ងៃនេះសម្រាប់រយៈពេលធ្វើសម្ដែងការពេញមួយថ្ងៃនេះដោយមានមូលហេតុសុខភាពដែលនាំមកគាត់មិនអាចអង្គុយតាមដានក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទុកតាមការនេះបានហើយសម្ដែងសុំរបស់លោកនួនជាធ្វើឡើងមានមូលហេតុធំត្រមអង្គជំរះ យល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាទៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រមសាលសម្ការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់យ៉ាងពេលធ្វើសម្ដែងការពេញមួយរសៀលថ្ងៃនេះដែលលោកនួនជាលះបង់ទឹកចូលរួមដោយផ្ទាល់ក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ដែងការក្នុងបន្ទប់សម្ដែងការនេះអង្គជំរះតម្រូវឲ្យក្រុមមេធាវីការពីក្តីនួនជាប្រគល់មកឲ្យអង្គជំរះភ្លាមនៅពាក្យសុំលះបង់ទឹកចូលរួមសម្